pilote. Gubernur hingga ninci uni alam. Laso alam itum sini nangji. Atum ne ini tum bhanan question lo. Gubernur Abirudhe itum thang taklem uni 100 article 162 ating penkipo. Seta article 162 ke lake India Constitution alam lake Assembly alam MLE itum alam laban ke itum non ke cingki bom ke Council alam lake MSC alam si itum ke cingki CM alam si itum ke cingki Autonomous Council alam si ke cingki lah hello lah si Sikhidur ilitum lota longli alota itum atham pentado dei longli patum chingwai si itum longli chathakrai diti ado Asami salam takali Bumali alam takali Sanskrit alam takali lake Parsi itum alam Parsi pulate Parsia asor alam lake Parsi alam ki puke lake Sisi komiti itu syuting konsensi komiti office beres itu dak nahi hong deh long aita ni long. Sisi komiti members itu landai serpu organizing secretary office secretary ni long aita. Jadi lah alam mai deh lang deh tamede yang lagi. Yo lang tu tameo gali lang tu tamela mana lang tu tamela ho kasi ni tu mahin bazi nang tuniri lo halabang so poksi itum council itum ketok pen pidat nang dia potlo sita itum ke thek pen job itum lakem ke deksi bang aron ke endun pen job itum non ke itum amithan along le apatta ta itum cipang bolap lo la poksi nilitum ramhok afom silam lo ramhok afom silam lo kang lo ilitum high court case kem tame lapen supreme court case kem tame ajahaga tum pulo governor order pilote constitution article 162 ating tenke governor order abirudhe itum thang taklem unke kusialadak pulo ahok lo hala 162 arona bangke hala ke assembly alam hala bangke assembly alam Aphlc mandingi ke chokse assembly alam Assam Legislative Assembly alam hala bangke 162 bangke itum council bangke lake itum assembly kalilang itum ke hala article India Constitution article 162 ating bangke itum claim akam abe pakil itum ke claim undi ke Rong-Chek itu ditum tarjule anding pulang ingkoi bi podo halateng bensi itu kepunji halat es sikit jula long ketok tik punat ning hokta high court order governor order pilote governor hingga ninci uni alam Aphlc laso alam itum sini nangji ajahan atum ne ini tum bhanan question lo natum hala governor Abirudhe itum thang taklem uni 100 article 162 ating penkipo seta article 162 ke lake India Constitution alam lake Assembly alam MLE itum alam laban ke itum non ke cingki bom ke Council alam lake MSC alam si itum ke cingki CM alam si itum ke cingki Autonomous Council alam si ke cingki lah hello lah si
si inyun ilitum lota long li al lota itum athang ben kaduk dei long li al lota athang ben